Mire, pues vea, mi mamá se fue por allá y nos buscó unas ricas yotas, vea, y nos hizo un sudado de pescadito, arroz, mire, por aquí nos encontramos comiendo. Sí, como les venía diciendo, mire, vean. Así fue que quedó la yota, mira. Ustedes pueden observar. Así quedó la yota. Ahorita vamos a disfrutarla porque es muy deliciosa. Y aprovechenla, el que la tiene, aprovechenla. Y que Dios los bendiga y chao. Aquí está mi princesa que... Así que